bad living here. I'd rather go back to where I stayed than live here. Abahlali abaqhamle kwiphulo lezindlu likarhulumente labantu abadala nabakhubazekileyo e-Extension 2 eMckenzieville bakhala ngezithembiso ezingafezekiswayo nanjengoko izindlu zabo ze-RDP zingenawo amanzi kwakunye nombane. You brought me wrongly here, and you know that. Either you want to build your career with my name, using my name, and destroy my reputation. Kundla kamantyi yaseMonti eMpuma Koloni iza kuwisa isigwebo ngomso kwityala lenkokheli ye-EFF uJulius Malema. KaMalema utyholwa ngokusebenzisa umpu esidlangalaleni kwimibhiyozo yalo mbutho yokufinca iminyaka emihlanu ngo-2018 eMdantsane. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Abahlali abaqhamle kwiphulo lezindlu likarhulumente labantu abadala nabakhubazekileyo e-Extension 2 eMckenzieville bakhala ngezithembiso ezingafezekiswayo nanjengoko izindlu zabo ze-RDP zingenawo amanzi kwakunye nombane. Buncinane zizindlu ezili-15 ezingenawo umbane kunye namanzi kule ndawo ukususela ngo-2019. Umduduzi Malaza ngomnye wabahlali abafuduswayo eTsakane ze bazobekwa kwindawo yaseMckenzieville kwiminyaka emibini eyadlulayo. Ngoku bengabahlali batyhola umasipala ngokunyhasha amalungelo abo wokufakelwa umbane susela oko bahlala kule ndawo. Bangithatha bathi we're gonna move you to a place where you're gonna find your place, a house, a nice house with electricity. That was the best news I ever heard. Instead I thought we even signed for that. Only to find ukuthi mase sifika lana hayi siyangena vele endlini nayo yonke into right but manje electricity do. Waleke ngelithi bafuna impendulo kwabasemagunyeni ngoku. The officials they do come lana wena sister yabona but bebeza manje abasezi manje sisafika bebeza lana basipromise ukuthi hayi kuzolunga nini hayi sibheke nathi ukuthi hayi mebaye yabona ngeke baze basiyeke in this cold uJune uyeza kubanda kanje bezile maybe akuphelanga unyaka beza labantu labo ever since there sekuyithi manje mele siyekile. Omnye wabahlali nophila ngemali yendodla uthi imali yakhe ayoneli ukuphucula inhlalo yakhe. It's challenging. To be honest, it's bad living here. I'd rather go back to where I stayed than live here. I don't know how could they also build houses for disability without burglars or fence, because if I would have had that contract, I would have done that for disability safety also. You see, but then they told me that we're only getting a house. And with those words, tells me that, although they didn't say it, but it tells me that we're not going to get electricity, we're just getting a house. Ababahlali bakwatyhola urhulumente ngokungazinanzi izikhalazo zabantu abaphila nokukhubazeka nkqu ukhuseleko lwabo. Umasipala uziphendulele ngelithi ufaka nemilomo norhulumente wephondo ukuza nesisombululo. Konkwecukaca amanani ilizwe lomZantsi Afrika kwihlabathi liphela liphala phambili ngamanani aphezulu abantwana abazalwa sele bebhubhile ukanti umama oneminyaka engama-26 waseMgungundlovu KwaZulu-Natal komnye wabantu abaphila nale ntlungu emva kokungafumani uncedo kwiklinikhi awayekuyo ngethuba wayegula. Into enzalile mina angazi ngathi ngichaza ngithini because bengazi ukuthi umntanami ezozashone kwenzakaleni, so lento ingilimazile kakhulu. Unothando uthi wajikiswa eklinikhi nanjengoko usuku lwakhe lokuhlukuhla lwalungosuku olulandelayo kambe kulapho wathunyelwa khona esibhedlele sewaxelelwa kokuba usana lwakhe lwabhubha luneenyanga ezinhlanu esiswini. Manje eklinikhi ngifike ngibuze kumama lo klinayo ukuthi ingane yami inenkinga esiswini iyanyakaza kodwa ayinyakazi ngendlela endikubuhlungu manyakaza. Ngabuza ukuthi manje ngibamba uline noma ngihambe ngikulosisi oxukuzayo. Wathini? Wathi ucela ukuyongibuzela ngaphakathi eklinikhi ukuthi ngenze njani. Ngama ngaphandle wahamba waya eklinikhi ngaphakathi. Mayibuya kumina wabuya nempendulo ukuthi angijike ngibuyele ekhaya ngibuye ngoLwesibili. Ngajika nami ngayikhaya because ngangazi. Ngajika nami ngayikhaya ngavuka futhi ngoLwesibili ngeklinikhi ngafike ngabamba uline kwabakhulelwe ngaze ngawongena kulosisi oxukuzayo.
Mangifika ke nafike ngamchazela ukuthi izolo bengila ekhaya ngafike ngajikiswa kwathiwa ngibuye namhlanje. Akazange ngibuze nanokuthi indaba kuthiwa ngijike. Wathi angigibele embedeni ngagibela embedeni wathi mayengichecka wathi inkinga akayiboni engane yami ukuthi kephi. Wathi ucela ukuthi ngihambe ngesibhedlela. Mangihamba ngesibhedlela ngahamba ngawo lwesibili ngisuka ekliniki. Ngafike ngayesibhedlela ngafike ngabachazela inkinga yami. Kwase kwathiwa ngilinde udokotela ozokwazi ukuthi angichecke kwi-scan. Ngalinda udokotela wafika udokotela wangagibela embedeni wangichecka kwi-scan. Mayengichecka kwi-scan wangitshela ukuthi ingane yami ayisekho emhlabeni. Uhlabele Mgama esithi imeko yakhe yezempilo isembi yaye kunzima nokwamkela okokuba wehlelwe sesisehlo xeshikweni usapho lutyhola inkathalo engekhoyo ekliniki. Ngathi ngiqeda ukubeletha umntana ngaphuma khona esibhedlela ngaya ekhaya eMaqonqo ngase ngagula futhi ngesonto leliqalile ngolwesithathu ngaphinda futhi ngabuyela khona esibhedlela bangikhipha futhi ngolwesihlanu nalolu siphuma kulona. Bengikade ngigula angazi ukuthi bebekuyini kodwa nje bengishawa ekhanda. Siyayidinga kakhulu ijustice ngoba manje sihlukumezekile kakhulu. Sihlukumezekile ukubona umntwana ehlukumezeke ngalendlela. Kungcono kuba izinto ezizenzakalele nje. Ngcono bakazange azasukume ngosuku lokuqala angathola usizo esibhlungu ngakho usizo lola ngazange azalithole. Olusapho luthi lufuna ubulungisa lukwanqenela okokuba athatyathelwe amanyathelo umongikazi owajikiswa nothando. Ingxelo zithi umthamo wamanzi kuvimba iSignal Hill eBedford View kumasipala waseGuruleni uhleli ku-10%. Lengxaki kulovimba iphazamisa impilo yabahlali balengingqi kwaye sele kuphela inyanga bejongene nalengxaki yamanzi. Kungoku nje abahlali banyanzelisa intlanganiso nomasipala wabo kunye neRand Water. Sele kulithuba ngoku abahlali baseBedford View bejongene nengxaki yamanzi kule ngingqi kwaye bathi kudala bebongoza abasemagunyeni ukuba bangenelele ukusombulula le ngxaki kodwa kunangoku abakalufumana uncedo. Something is not right here. Rand Water is not being transparent, or City of Ekurhuleni is not being transparent. It's dehumanizing. It's affected me mentally. And I'm trying to be polite because I'm live on TV. But the level of frustration is, there's no words. From 12 o'clock to 5 o'clock, we have a beautiful flow of water. Then all of a sudden, it's gone. How does that work? That's not a broken pipe. Because if a pipe is broken, it's broken day and night. So this, I personally think it's like a boycott. They're just switching us off. Aba bahlali bakwathi ubomi babo bunzima ngoku. Can't survive anymore. I mean, you know, it's, as I say, to echo the statements here, we understand things break down. We understand that, you know, there's time to do maintenance, there's time to do things like that. But just talk to us. It's highly frustrating living like this. Also, the rates in Bedford View is highly expensive, and to pay that rate and to have non-service is just disrespect to the Bedford View residents. Elijelo lendaba liye lanxibelelana nomasipala ngelokufumana impendulo ojongene nemiba yamanzi nokutyulo eGuruleni. uThembi Msane uthi iBedford View ichatshazelwa sisantya esisezantsi sonkinkisho lwamanzi kuvimba othumela amanzi kule ngingqi. Uthi Rand Water kudala isenza unako ukuzama ukusombulula le ngxaki. Nangona kunjalo uvimba wamanzi nonkinkisho leBedford View neziphaluka usahleli kumyinge ka-10%. Kulindeleke ukuba inkundla kamantye eMonti eMpuma Koloni ngomso iwisa isigwebo kwityala lenkokheli ye-EFF uJulius Malema. OkaMalema utyholwa ngokusebenzisa umpu esidlangalaleni kwimibhiyozo yalo mbutho yokufinca iminyaka emihlanu ngo-2018 eyayibanjelwe kwibala iSisa Dukashe eMdantsane. uMalema nalo wayesakubanga unogada wakhe uAdrian Snyman bajongene namatyala ukuba nompu neembumbulu ngokungekho mthethweni. uJulius Malema uzikhaba ngawo omane izityholo ajongene nazo zokusebenzisa umpu kwimibhiyozo ye-EFF yokugqiba iminyaka emihlanu eMpuma Koloni. I cannot regret having done nothing wrong. I possessed a toy. It requires no license. It requires nobody's permission for me to use it
at any time. Well, if that was requirement, I would have complied with the law. Luka Malema utyholwa ngokuba nompu nembumbulu ngokungekho mthethweni kwanokubeka esichengeni ubomi babanye abantu ngokusebenzisa umpu esidlangalaleni. Nakubeni umbuso uqinisekile okokuba uMalema unetyala, kodwa yena ukholelwa ukuba akanatyala. There are people on the stage, no one goes for cover. There are people in front of the stage, no one goes for cover. There are people who are live streaming the event, say it never even occurred to us that there was such an activity. How on earth do people, all of them were there, not a single one of them, your worship says, at some point I felt like there was something but I was not sure. Angagwetywa 15 leminyaka ithothoza intolongweni xa enokufunyanwa enetyala, nto leyo enokubeka emngciphekweni indawo yakhe kwezepolitiki. You brought me wrongly here, and you know that. Either you want to build your career with my name, using my name, and destroy my reputation, and destroying the future of my children and my wife. You know very well that you brought me here wrongly. Ngaphambili lo kaMalema wakhe walinga ukuba elityala lichithwe ngaphantsi kwesicelo sesection 174, kodwa ezonzame zaphanza. Amalungu e-EFF kulindeleke ukuba abekho enkundleni ngomso ukubonisa inkxaso kwinkokheli yawo. Isixeko saseKapa sibambe umbhiyozo wokufundisana ngenkcubeko yoMzantsi Afrika kunye neyelizwe laseRussia. Abemi boMzantsi Afrika bebefunda ulwimi lwaseRussia ngelixa abemi baseRussia bebezonwabisa ngesingqi somculo weli. Oku kwenzeka nanjengoko umbhiyozo waseRussia eKapa uqukumbela umbhiyozo weentsuku ezintathu zokufundisana ngenkcubeko, uqaqambisa ulwimi, ubugcisa kunye nokwabelana ngobuntu. We had a great success because many people would like to continue to learn Russian language, Russian literature, watch Russian films and so on. Ukanti lo mbhiyozo ukwajolise ekuqaqambiseni ukutya nezithethe zalamazwe mabini. I suppose it was only a first step of our collaboration, and I suppose next year we could make this event much more than these 3 days, and more people could take part in it. Yes, I would really love to go to Russia. Like I said earlier in our previous interview, I applied at St. Petersburg and I applied at Tomsk in Siberia. If you want really to study language, you can start it in any age. We have the students over the 60 years old, and and we have the groups like 5 years. Le nyanga kaSeptemba yaziwa njengaleyo ithi ifundise ze igamise amasiko nezithethe zeli loMzantsi Afrika. Imvumi kunye nomdlali weqonga uMbuso Khoza namhlanje uphethelele inkqubo yokuqala ngqa yomculo nebizwa Amahubo Symphony kwisikhululo samagugu sinenkcubeko iConstitution Hill eRhawutini. uKhoza uthi lo msitho ubhiyozela amasiko nezithethe zamaZulu. Lo msitho kwanika imbeko kwikumkani zamaZulu kusukela kukumkani uMalandela ukuya kutsho kukumkani uMisuzulu kaZwelithini, nto leyo eqaqambisa imbali yakomoya kunye nezopolitiko yesizwe sama Zulu. Lo mnyhadala Amahubo Symphony udibanisa izixhobo zomculo zasentshona nezemveli. Umvelisi walo msitho uMbuso Khoza uthi injongo kugcina imiyalezo nembali ebethelelwe kumaculo ethu iphila, nto leyo eyaziwa ngokwandulelisa. Usuku lolu olukhulu inyanga empeleni umandulo ubaluleke kakhulu kuthina ngoba la imvelo esitshela khona ukuthi tshalani manje yandulelisani manje. Sase sibuka ke amahubo ukuthi amahubo awasanakekile ngenxa yokuthi isikhathi siyagijima, kanti iwona asivezela imilando eminingi ngathi kusukela kwini lullaby umlolozelo kuze kuzofika la esikhuluma khona ngamahubo esizwe, ngamahubo emndeni. Namhlanje ke sizothi Amahubo Symphony sizowethula kubantu ukuthi abantu abaqale bathande amaculo noma amahubo ezibongo zakubo. Uthi kubalulekile ukuba umuntu ngamnye ayazi kwaye ayiqonde imbali yemiyalezo efakwe kwiziduko zabo.
ongema bathi bona ungasithinti thina wo thina singabe nkosi bathi lubindi lohlangawo lukangema amahubo ongema la amabehuba bakabuthelezi bathi bona singeke bakhona edlabane bathi uloboleza buyo noma yina bathi khetha sheng iha kukhetha insuku. All these songs they safeguard zilonke lezi ngoma zilonda imlando zilonda ukuqala kwabantu bethu. Abanye babaculi ababedyusha eGosheni baquka umculi weopera uAnne Masinga kunye nekwayala yamalungu ali-16 iJadu leAfrika. Amahubo, it's a very important event because iphethe iculture yethu, and I thank Mbuso Khoza because he invited me to be part of this beautiful event to preserve the history of our forefathers neibongo. Kubaluleke kakhulu ukuthi siwagcina amasiko ethu nezinto eziyifa gugu kithi ukuze sikwazi ukuthi nezizukulwane esilandelayo sikwazi ukuthi sithole umsoco nathi esiwutholile. Lo msitho uyabuya kwakhona kulonyaka uzayo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya ndikwamkele kaloku desika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndinguThabile inzwakazi yabathembu mvanje nansi Mozulu masiveni bethu kaloku ekhaya siphawuleni ke ngokubanzi iziganeko zeMozulu mvanje kumzantsi Afrika uphela uyawuphawula kakhulu mbukelo usukela ekuseni ngomso emva kwemini nangokurhatya kakhulu phaa kulumkisiwe futhi mpela ke kwalapho lapha kaloku koKwaZulu Natal futhi naseFree State njengapha kumantla welapho futhi eLadysmith kwasekuseni futhi bavuswa ngumoya obhudla kakhulu nentshizane zithe chache ngo-12 degrees xa bevuka ngomso kanti bethu ekhaya masiphawuleni kaloku amaqondo wethu ke aphantsi naphezulu sivule kaloku phaa ephondweni futhi ke lokuqala empuma koloni njengapha kwiindawo ezininzi kwakhona futhi ezizinze kumazantsi welaphondo gqibeka phaa ngaselunqomeni futhi ekuseni futhi zezo ntshizane kusanetha yonke la ntsasa ngenxa yakhe la 14 degrees kanti bethuna yenjenje kwakhona kaloku imozulu ephondweni laseFreystata phondo elo elizinze kumbindi eMzantsi Afrika mpela ke futhi phaa kwimpuma yelaphondo Ficksburg ngexesha lasekuseni futhi zimvula zindudumo ngo-12 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni futhi ke laphaya entshona koloni mpela mzontsundu phaa kumazantsi nempuma yelaphondo George nazo zonke ingingqi ezikufuphi ngo-13 degrees futhi nenkwankca neentshizane xa bevuka ngomso kanti ke benjenje ephondweni laphaya eNorthern Cape ngomso njengaphaa kumantla futhi welaphondo Kuruman kwasekuseni kucwenke kamnandi phaya kokufuna nqwa ke phofu napha kumazantsi koKimberley ekuseni ngo-10 degrees nantsi kwakhona bethu nemozulu phaya ephondo kaloku laphaya ke eNorthwest njengapha kumazantsi nentshona yelaphondo Moreland kwasekuseni futhi xa baqaba ngamafu phaya bevuka ngo-12 degrees bavala usuku ngomso ngo-22 degrees kanti bethuna kaloku imozulu ephondweni laseGauteng mpela phaa kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha koSprings ekuseni ngu-10 degrees noxa kunetha futhi kududuma yonke la ntsasa bayalivala usuku ngo-18 degrees kanti ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni lapha kaloku bethuna ekhaya koLimpopo mpela phaa kwincam nombindi welaphondo Polokwane ekuseni zimvula nendudumo mpela phaa ngorhatya futhi beyivala imini ngo-18 degrees yehla nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni bethu napha kaloku empumalanga njengapha kwintshona nombindi welaphondo eMalahleni ekuseni futhi ngu-13 degrees napha ko-Emelo futhi ungabanda xa bevuka ngomso ngenxa ka-10 degrees apha ekhaya mandiyivale ndiyisonge imozulu bethu phaya ephondweni lokugqibela kuphaya kaloku KwaZulu Natal mpela phaa kumantla wephondo Pongola ekuseni ngo-14 degrees napha kumazantsi kuyabanda ekuseni eKokstad ngo-8 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole. Kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu ku-163 Kamnandi Mawethu.